Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tandretan hadirin kita akompol apolong nang pengajian dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus khol para masyayikh dan pondok pesantren Sunan Ampel. Muka raja banyak manfaatah berkatana ban Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ngidingaki, bila nyampiaki, bila maca nyampiaki atau merengaki, ngidingaki, merengaki tentang orang-orang Allah, para aulia na Allah, para ulama na Allah, pewaris Rasulullah, para hamba-hamba na saleh. Napa boleh sampai tingkatan para nabi, para rasul, napa boleh sampai kanjing Nabi Muhammad. Neka cek pada eki ben nyampiaki carita lain, cek pada eki ben nyampiaki carita lain, cek pada eki ben ngidingaki carita lain. Karena neka seetoro kau udah tantretan, herenga kau udah tantretan, etunya akhirat. Berenga kaulah tantretan, seetoroa kaulah tantretan, etunya akhirat. Orang-orang nga Allah nika. Makana dalam Al-Quran orang-orang nga Allah sebut ban Allah kamuljeunna kautamaanna sifat-sifatna perjalanan bagian dari perjalanan penting hidup sebagian cerita aki kamuljeun ban Allah. Para nabi-nabi sebut nyamana ban Allah, ben kamuljeunna kautamaan saya parengaki ban Allah, pangkat saya ban Allah, kedudukan martabat saya parengaki ban Allah. Cerita akhir Nabi Adam, Idris, Nuhun, Hudun, Saleh, Ibrahim, Lutun, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'ib, Harun, Musa, Yasa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa,
sampai ke Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi salawatullahi wassalamuhu alaihi. Nika para nabi-nabi sebut ban Allah beda saya sebut nyamana sakemi saya sebut nyamana langsung Al-Quran beda saya tak sebut nyamana para nabi para rasul. Maka nika ngidingaki cak pada eki ben ngidingaki cerita lain juga mun maca cak pada ben maca cerita lain juga mun nyampiaki cak pada eki ben nyampiaki cerita lain. Nika nabi rasul orang seistimewa sepa istimewa ben Allah sampai ke akhirat seede lemah sepangkelianna bode perhatian Allah sebesar nika dengan pangkelianna para nabi-nabi dengan pangkelianna para rasul bode perhatian Allah seistimewa bode rahmat sekhusus bode perhatian rahmat sekhusus bode perhatian ridhona sekhusus bode perhatian nang pangaleburna sekhusus sampai terus dek ka para wali-walina Allah bode orang-orang sesoleh bode saya sebut nyamana Al-Quran juga bode saya tak sebut nyamana bode Sayyidina Luqmanul Hakim bode Sayyidatina Maryam bode saya tak sebut nyamana angkana saya sebut Ashabul Kahfi. Nika ben sabadana mangkana cek pada eki karena beliau-beliau masuk ke esena an'amta alaihim sesaben are sebut ben kaulatan retan an'amta alaihim. Kita minta supaya bedeneng challenge supaya kita nika bedeneng odikna abe tengkana abe lalakonna abe ibadana abe ngabulana abe dak Allah hidup pe abe nitunya bergaul abe nikah ben Allah ben alam ben manusia supaya bedeneng siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim para nabi para rasul supaya abe sajalan ben beliau sejalan sehingga oleh nur dari Allah sehingga oleh ridha dari Allah akati Allah meridhai beliau-beliau akhili dak Ka'bah sebagaimana nikmat-nikmat diberikan nikmatan ben Allah senang ben Allah nikmat ben Allah segar ben Allah akhili dak Ka'bah. Maka dari penikah tidak disebut orang-orang soleh nikah orang soleh sampai ke para nabi para rasul cek pada eki menyebut menyerita aki cerita-ceritana lain cek pada eki karena nikah ceritana orang-orang seepoci ben Allah serah aulia walina Allah serah ulama pewaris Rasulullah ulama silambe epoci nawa boleh ulama pewaris Rasulullah karena ulama umati sebelum kanjeng Nabi ulama umati kaambiyai Bani Israel ulama na umat sengkok rea pada nabi-nabi Bani Israel. Mangana ulama-ulama na kanjeng Nabi ittabil ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah lampuna dunya lampuna akhirat nang akhirat teti lampu ni akhirat teti lampu nirae kekian. Maka mun cerita tentang beliau cek pada eki bengidingaki cerita lain kong langkong tentang kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena bekal nikah
panutan abe otabe perenga abe otabe sampungan abe perenga abe sampai ke akhirat. Makanya dalam salat selalu ikiba wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, supaya abe cuken damai, supaya abe sejahtera, supaya abe selamat, damai, sejahtera oleh penghormatan abereng hamba-hambana Allah saleh. Assalamu alaina wa ala ibadillah salihin. Makanya para rukuru nikah lambo para rukuru muntila sebut orang saleh pasti rahmatullah alaih, penghormatan rahmatullah alaih. Karena abad ni hubungan dalam salat ni hubungan an'amta alaih ni hubungan tidak tungging tentang orang-orang saleh rahmatullah apa radhiyallahu anhu tidak sebut mereka bila sahabat Kanjeng Nabi saya sebut radhiyallahu anhum ahsanar ridha atau karramallahu wajha atau radhiyallahu anhum ahsanar ridha. Tidak sebut para nabi-nabi alaihi salam, tidak sebut para nabi, kita sebut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Male terus kontak hubungan tak peke nih langsung abri penghormatan, doa penghormatan sallallahu alaihi Muhammad, sebut rahmatullah alaihi sallallahu radhiyallahu anhu ben sama ada nah pun dalam salat bakun kita assalamu alaina wa ala ibadillah salihin, bakun abri penghormatan mulai hamba-hamba soleh, hamba-hamba soleh, hamba-hamba Allah soleh, mulai dari tingkat bawah sampai ke tingkat menengah sampai orang-orang soleh tingkat para nabi, para rasul. Nanti kalau tantretan mun asolat nikah hubungan dok sotojo para nabi, para rasul, para wali, para ulama, para soleh sotojo ini hubungan nih kan. Jadi orang asolat kerua assalamualaikum ayuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nikah hubungan dengan Kanjeng Nabi ben sotojo para wali nikah mulai dari para nabi saja. Mulai dari ponca berek, ponca timur, pelauk dah jaga pineh hubungi baik sebeda itunya, otabe si ampun hubungi rapi nih kan. Makanya pakon jaga ate, dekat beliau pakon jaga ate, lesan jaga ate jaga. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan kau orang seiman Rabbana ighfir lana wal ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina. Jak sampai beda niatin abdi nyona jak sampai beda cuba. Enggak boleh dengki. Cuba aten jak sampai wala taj'al nyon jak tetia kiri lebih aten abdi dan beda ghillan dekat beliau-beliau. Dekat ali amono Rabbana innaka raufur rahim. Sallallahu alaihi Muhammad. Makanya cetlakan hablum minallah hablum minan nas, lebih-lebih dekat orang mukminin, lebih-lebih dekat orang mukminin minas salihin, dari tingkat bawah sampai ke tingkatan para nabi, para rasul, para salihin sampai tingkat para nabi, para rasul. Sallallahu alaihi Muhammad. Karena beda cinta dengan ganja. Tapi mumpun tak ada cinta dekat para salihin, mumpun tak ada cinta. Wala nangakan pada ben abe ngakan kia. Wala pada ben abe tedung, beliau juga tedung asaren pada.
pada ngakan, pada ntar ke pasar, pada pas tak ada cinta dengan kanja, tak ada pangalebu dengan kanja, alamat tak bolonga ben orang-orang sesoleh, alamat tak bolonga monpon beda benci dengan kanja ben orang-orang alamat tak bolonga. Coba atena ke orang-orang sesoleh terselamat aku dan terus eman kaman nih ka umat Muhammad taidina ben Allah negara naika negara man kaman negara syukur dak Allah Indonesia bodoh negara naika bodoh negara eman bodoh umat Muhammad taidina ben Allah ibri orang soleh nih kenika ibri ulama nih kenika ulama nikah tingkat-tingkat, bertingkat bawah, tingkat menengah sampai tingkat atas surah enggak Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, urambon puncak-puncak na ulama urambon. Terus tingkat bawah. Ini negara ibrik nih orang soleh, ibrik orang wali nih kan. Taidina nih kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ulama saya berdeka maafai, orang wali saya berdeka maaf, orang ulama saya berdeka maafai, pewaris Rasulullah saya berdeka maafai, badan negara ka maafai, kini kareng tuana kau lihat tretan, kapi saya berdeka negara apapun kamu, reng tuana kau lihat tretan, badan negara ka maafai, cek sampai pakala tu mengaji ulama warasatul anbiya kini ka, lakar keluar dari lesan kanjeng Nabi. Puri ka maboy kini kareng tuana kau dalam tretan seteja Nabi saya ka maboy saya Nabi saya utus saya kasak saya boleh negara kini kapih reng tuana kau dalam tretan seteja sampai wala Nabi nikah wala tak lahir dengan Indonesia ya macam-macam tak Nabi ngok je muntai guring kan burung saya wolongan dekian kapih boleh kamu apa ini nabi Allah pokok orang-orang Allah boleh kamu apa ini nak potona sirabai mun kenika orang-orang Allah ulama-ulama Allah kenika sesepuh nah kau datang tretan sedeja sallallahu ala Muhammad mangkana Arya mak tahu nggak Arya jadi sifat-sifat tangan Arya tengkana ada iya sifat tamar aja sallallahu ala Muhammad ulama pun beda ki sifat innama yakhshallah min ibadil ulama beda ar-rasikhuna fil ilmi pun sabada dah ada tengkuan oh iya sifat tah Allahumma shalli ala Muhammad semoga manfaat. Napa boleh tentang para nabi para rasul, napa boleh tentang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek pada ki ben ngeudeung ki carita lain mangkana mun tentang kanjeng Nabi para mangkana nang tiba kurang mun ngeudeung ki sabu ngeudeung carita ahdiru qulubakum ya ma'syara dzawil albab pahadir Athena karena beliau berenga abe de Gusti Allah berenga abe ka pangeran makwat ate masken Athena abe ka wa kullan nakussu alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fuadak beliau nikah nyareta tentang beliau atunging tentang beliau ulama-ulama aulia-aulia nama boleh para nabi maseken nikah ka pangeran male seken Athena ka agamana Allah male seken Athena negu agamana Allah male seken Athena ka pangeran karena itu begini tiba ahdiru qulubakum ya kamu tidak tungingan nih kan pahadir Athena ahdiru qulubakum ya ma'syara dzawil albab
hatta ajru lakum maraisa ma'ani ajallil ahbab. Male odi aja rasa-rasa nih kan. Hubungan nih male odi, hubungan mahabbah, hubungan cinta. Ben saya kecintai ben Allah, ya, male odi. Karena campur beliau nih kah nambah fokus hubungan dak ka Allah. Al-mahsusi bi asyrafil alqab ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nadhara ila jamalihi bila sitrin wala hijab. Ini peristiwa Isra Mi'raj nih bro. Falamma ana wa nuzuhuri syamsir risalati fi sama'il jalalah kharaja bihi marsumul jalili naqibi mamlakati Jibril. Ya Jibril nadi fi sa'iril makhluqati min ahlil ardi was samawati bittahani wal bisyarat. Allahumma shalli ala ini sebelum patoron katuny. Fa innan nural masun nur kanjing Nabi nih kah wasirul maknun wasir kanjing Nabi bekali tampak dia nih kampun. Allahumma shalli ala Muhammad alladzi awjadtuhu qabla wujudil asya. Jadi lakar kanjing Nabi nih kah nur sir nih kah itu nyiptaki sabluna bodo segala sesuatu wa ibda'il ardi was sama tak ulun langit bumi nur sir nikah angkuluhu fi hadhil lailati la batni ummihi masrura amlahu bil kauna nura waqfuluhu yatiman wa tahhiru wa ahla baitihi Allahumma Wahdazal arsyu daraba wastibsyara wasdadal kursi haibatan wa waqara. Aras kursi lahirnya kanjing tak ngormat aja kapilih nur kanjing Nabi. Wamtalatis samawati anwara wa dhajjatil malaikatu tahlilan tazal ummuhu tara kan wa min fakhri wa fadli ila nihayati tamami hamli falamma ishtadda bi at-talqu bi idzni rabbil khalqi wa dha'il habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran sallallahu ala Muhammad ya Nabi salam alaika ya Rasul ya Habib salam alaika salawat
mubarak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tammah ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqba bil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab wa dzurriyyatina wa ij'alna wa dzurriyyatina ahli Qur'an ajmain fi atina fid dunya. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi